Bore da a chroeso cynnes i chi i'r Gwasanaeth bore yma. Fi sy'n yma. Mae'n braf iawn eich croesawu chi i'n Gwasanaeth ni. Ac o'n i'n gwisgo mwgwd i'ch atgoffa chi wrth gwrs o'r newid mewn rheola o fory ymlaen. Mi fydd gofyn i bawb dros 11 gwisgo gorchydd dros i wyneba neu mwgwd diogelwch i drio stopio lledaeniad coronavirus. Ac mor chwythig ar unwedd ydy gweld, neu fydd gweld pawb mewn mygyda mewn manna cyhoeddus Dan Do, gan gynnwys capeli wrth gwrs. Da ni yn ymwybodol bod y mesuriadau yna yn lles ni fel pobl, i'n gwarchod ni, i'n diogelu ni. Ond be da ni weld yn y Beibl ydy bod Duw yn datguddio ei hun i ni yn diogelwch tragwyddol ni yn ei fab Iesu Grist. Pan da ni'n troi at y llythyr at yr Hebreaid a'r bennod gyntaf, da ni'n gweld y geiriau cyfarwydd yma. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd popeth ar un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal popeth a'i air yn erthol. Yn Iesu Grist, a thrwy i air yn y Beibl, mae Duw wedi datguddio ei hun, wedi dangos ei hun i ni, ac yn Iesu Grist mae o wedi dod i achub. A dyna fyddwn ni'n myfyrio arno fo y bore yma wrth i ni ganolbwyntio a chario mlaen a'n cyfres ni yn edrych ar y newyddion da. Dwi'n gweddio y cawn ni fendith hefo'n gilydd, ac y bydd yr ysbryd glân ar waith yn helpu ni i feddwl ac i gymhwyso y gwirioneddau bendigedig y clywon ni o'r Beibl bore yma hefo'n gilydd. Erina Roberts Llanefydd fydd yn darllen i ni o bennod gyntaf Efengil Marc, ond cyn hynny, dowch i ni ganu mawl neu gwrando ar gyfieithiad Arfon Jones o emyn hyfryd Stewart Townend yn sôn am gariad Duw a sut mae'r cariad hwnnw wedi amlygu i'r byd yn Iesu Grist. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur.
Pennod gyntaf Marc, adnod 1:11. Mae'r newyddion da am Iesu y Mesia, Mab Duw, yn dechrau fel hyn. Mae'n dweud yn llyfr y proffwyd Eseia, edrych, dwi'n anfon fy negesydd o dy flaen di i baratoi'r ffordd i ti. Llais yn gweiddi'n uchel yn yr anialwch. Paratowch y ffordd i'r aglwydd ddod, gwnewch y llwybrau'n syth iddo. Dyna beth wnaeth Ioan. Roedd yn bedyddio pobl yn yr anialwch ac yn cyhoeddi fod hyn yn arwydd ei bod yn troi cefn ar eu pechodau ac yn derbyn maddeuant gan Dduw. Roedd pobl cefn gwlad Jwdea a dinas Jerusalem yn heidio allan ato. Pan oedden nhw'n cyfaddef eu pechodau, roedden eu bedyddio nhw yn afon Iorddonen. Roedd Ioan yn gwisgo dillad o flew camel gyda belt lledr am ei ganol, ac roedd yn bwyta locustiaid a mel gwyllt. Dyma oedd ei neges. Mae un llawer mwy grymus na fi yn dod ar fôl i. Fyddwn ni ddim digon da i fod yn geithwas yn plygu i lawr i ddatod carau i sandalau. Dwi'n defnyddio dŵr i'ch bedyddio chi, ond bydd hwn yn eich bedyddio chi ar ysbryd glân. Tua'r adeg yna, daeth Iesu o Nasareth Galilea i gael ei bedyddio gan Ioan yn yr Iorddonen. Yr eiliad daeth Iesu allan o'r dŵr, gwelodd yr awyr yn rhwygo'n agored a'r ysbryd glân yn disgyn arno fel colomen. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, ti ydy fy mab anwyl i, rwy ti wedi fy mhlesio i'n llwyr. Wel, mi fydd rhai ohonoch chi wedi clywed bod y broses o ail-agor capeli yn mynd rhagddi, blaenoriaid yn trafod, ac wrth gwrs mi nawn ni rannu unrhyw wybodaeth hefo chi pan fydd hynny'n digwydd. Ond yn y cyfnod yma, dydy pethau ddim yn mynd i fynd yn ôl i sut oedd hi cynt wrth reswm. A hefo hynny, rannu chydig bach efo chi ynglyn â be fydd yn digwydd nesaf. Mae ysgol Sul Zoom yn ail gychwyn bore yma, ac os ydych chi'n edrych ar hwn ar foradu Sul, mi fydd o mlaen rwan ar y cyd hefo Bro Dimbych. Ac na fydd na gyfarfodydd plant dros yr hanner tymor nesaf, mi fyddwn ni'n cysylltu hefo rhieni os fydd pethau'n aros yn sefydlog ynglyn â ail gychwyn cyfarfodydd plant o hanner tymor, ar ôl gwyliau hanner tymor ymlaen lle. Ac wrth gwrs, wsos yma yn gyffrous iawn, mi fydd na gwrs alffa i oedolion yn cychwyn ar Zoom nos Fawrth, ac os ydych chi isio mynegu diddordeb i gael gwybodaeth i ymuno hefo ni, mi roi'r manylion o dan y fideo hon. Mae yna dal gyfle i chi gofrestru ar gyfer y cwrs alffa i oedolion, fydd yn cychwyn nos Fawrth, a mi fydd na hefyd gwrs alffa i ieuenctid yn cychwyn i oed uwchradd eto ar Zoom, a mi fydd y manylion unai yn llais Bro Aled neu ar Facebook. Felly os ydych chi efo perthnasa yn yr oed hwnnw a diddordeb, mi fyddwn ni'n gofyn i rieni neu warchodwyr i lenwi ffurflen ganiatad ar eu cyfer nhw. Hefo'r pethau yma i gyd o'n blaena ni, mae'n gyfnod cyffrous, a da ni'n dyheu am weld Duw ar waith, ac felly dewch i ni gael amser rwan i weddio hefo'n gilydd. Mi fydd na fymryn o bwyntiau ar y sgrin, ac yna wrth i ni cyflwyno nhw i'r arglwydd, mi nawn ni orffan yn cyd weddio gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd. Felly dewch i ni weddio. O ddiwyn tad, da ni'n rhoi clod a mawl i chdi bore yma. Dy fod ti yn Dduw sydd, fel ag yma'r salmydd yn deud, yn heiddi cael dy gamol. Da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. A da ni'n diolch dy fod ti yn un sydd yn iachau yr hydrylliedig o galon, ac yn rhwymo ei doluriau. Ac yn Iesu Grist dy fod ti wedi dangos sut yr wyt ti wedi dod i'n cyfarfod ni ac i'n galw ni i berthynas a ti dy hun. Gweitha'n pechod ni, gweitha yn crwydro ni, mi wyt ti wedi dod yng Nghrist, i fod yn aberth, i fod yn un sydd yn cymodi ni a tydi dy hun. Da ni'n gweddio o Dduw wrth i ni baratoi ar gyfer cyfnod newydd, hefo cwrs alffa yn cael ei redag yr wythnos nesaf yma, da ni'n gweddio y byddi di trwy dysbryd ar waith yn rymus. Y byddwn ni i gyd sydd yn rhan o'r cwrs hwnnw yn cael yn arwain gyn ti i weld pethau o'r newydd, i gwestiynu ac i ryfeddu o'r newydd at dy ddaioni di
yn Iesu Grist. Helpa'r holl drefniadau, helpa'r trafodaethau i fod yn rhai adeiladol. A da ni'n gweddio'r un fath am yr ysgol Sul dros Zoom y bore yma, ac am y cwrs alffa ieuenctid fydd yn cael ei drefnu yn ystod y dyddiau nesaf. Da ni'n diolch am lwyddiant alffa ar hyd a lled y byd, lle mae pobl wedi cael clywed y newyddion da ac wedi cael bywyd newydd wrth ymddiried o'r newydd yn Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno'r cyfan i ti yn gofyn arglwydd tosturia, arglwydd gnad y waith, hyd yn oed yn y cyfnod yma ac yn hardal ni. Da ni hefyd, o Dduw mawr, yn gweddio dros unigolion, dros deuluoedd a sefyllfaoedd anodd rydyn ni'n gwybod amdanyn nhw. Diolch o dad nefol, dy fod ti yn un sydd yn gallu bod hefo ni yng nghanol y brwydra, yng nghanol yr ofna mwyaf difrifol. Dy fod ti yn graig gadan, dy fod ti'n noddfa ac yn nerth i'r rhai sydd yn galw arna ti. A da ni hefyd arglwydd yn ymwybodol o anghenion ar hyd a lled y byd wrth i gyfradd y coronavirus gynyddu yng Nghymru. Da ni'n gweddio byddi di'n rhoi doethineb i'r arbenigwyr, i'r arweinwyr a'r gwleidyddion sydd yn gorfod gwneud penderfyniadau anodd. A neud i helpu'r elusennau hynny sydd ar waith ar hyd a lled y byd yn trio gwarchod a helpu'r rhai sydd o bosib wedi colli pob peth yn y cyfnod yma heb lawer o ddim i'w hamddiffyn nhw chwaith. Arglwydd tywys ni felly. Rho yn bryd ni ar Iesu Grist ac yna ni'n weithgar, ond hynny oll trwy nerth yr ysbryd glân. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly i ti ac yn gofyn am dy faddeuant ti, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wsos dwytha, mi ddechreuais i trwy ofyn faint ohonoch chi sy'n mwynhau edrach ar y newyddion. A wedi meddwl ella bod hwnnw wedi bod yn dipyn o gamgymeriad. Un o'r camgymeriadau hynny na ddylsa pregethwyr i wneud. Gofyn cwestiwn sy'n mynd i rannu y gynulleidfa reit ar y cychwyn. Fel tas ni'n gofyn ar gychwyn pregath, faint ohonoch chi sy'n hoffi canu cerdant? Gret i rheina chi sydd yn mwynhau cerdant, ond mae pawb arall, siŵr gen i, yn mynd i gychwyn colli diddordeb o'r pwynt yna ymlaen. Felly, sut bynnag nathoch chi atab y cwestiwn yn eich meddwl, ydych chi'n mwynhau edrach ar y newyddion, y gwir ydy, da ni gyd yn clywed rhyw fath o newyddion trwy'r amser y mwyafrif llethol ohono ni yn tydan. Achos os da chi ddim eisiau clywed newyddion, da chi'n mynd i orfod gweithio'n galad iawn a stopio siarad efo pobl, stopio gwrando'r newyddion, radio, cyfryngau, darllen papurau newydd. Mae'r wybodaeth newydd yma yn dod ata ni heb i ni sylwi yn aml iawn. A'r cwestiwn wedyn ydy, pwy sydd yn rhannu'r newyddion hefo ni o lle mae'r newyddion yma yn dod. Rhei wythnosa nôl, mi anwyd merch i mrawd a'n chwaer yng Nghyfraith. Ac yn naturiol felly dwi'n siŵr mod i wedi deud lawar gwaith wrth bobl, da ni wedi cael newyddion da o Sir Fôn, achos dyna lle maen nhw'n byw. Ac wrth gwrs, mi o'n i'n trystio be oedd y mrawd di ddeud bod o wedi cael merch, a dwi wedi gweld lluniau erbyn hyn. Ac wrth i ni ystyried newyddion da y Beibl, mae'n bwysig i ni ofyn yr un cwestiwn yn dydi. Newyddion da gan bwy. Os da chi'n cofio yr wsos dwytha, mi oeddan ni yn talu sylw i'r ffaith bod y newyddion da yn y Beibl am berson unigryw, am Iesu Grist. Ond heddiw, dwi am i ni ystyried mai newyddion da gan Dduw ydy'r efengyl. Felly, o gofio pwy yn union ydy Iesu Grist, mi fysa hi'n gywir deud bod Cristnogaeth yn newyddion da gan Dduw
am Dduw. Wan, cyn i chi feddwl mod i'n trio eich drysu chi, hefo chwarae ar eiriau, mae hyn yn bwynt allweddol i mi bwysleisio. Mae'r newyddion da am be mae Duw wedi wneud i'n hachub ni trwy Iesu Grist, ac nid am be da ni fel pobl yn gallu wneud i helpu ni'n hunin. Da ni'n byw yng nghanol diwylliant sydd wrth i fodd hefo y ffads diweddara yn dydi. Ac wrth gwrs mae yna ddiwydiant enfawr yn cynhyrchu mwy a mwy o bethau i fynd a'n bryd ni a'n perswadio ni bod yn bywyd delfrydol ni mond rownd y gornel. Llyfrau, cyrsia, DVDs, pob math o adnoddau self-help sy'n trio'n cynghori ni fel pobl sut mae colli pwysau, sut mae bod yn llwyddiannus, sut yr ydyn ni'n stopio poeni yn ormodol a llwyth o bethau eraill. Ond nid dyna brif fyrdwn y Beibl. Fel y dudodd un pregethwr Saesneg wrth gyfeirio at yr Efengil, it's good news, not good advice. Newyddion da sgynnon ni yn y Beibl, nid cyngor da. Ac mae o'n newyddion aruthrol o dda, os da chi'n meddwl amdano fo, oherwydd bod y Duw sy'n bodoli ers erioed, y Drindod, Sanctaidd, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, creawdwr nefoedd a deiar, wedi gwneud rhywbeth trwy Iesu Grist i'n codi ni allan o dwll. Pan fydda gan neb ohona ni unrhyw obaith i ddringo allan yn hunin. A da ni'n gweld Duw ar waith yn darlleniad ni y bore yma o bennod gynta Efengil Marc. Tua diwedd y darlleniad, da ni'n dod ar draws disgrifiad o rhywbeth ddigwyddodd reit ar ddechrau gweinidogaeth gyhoeddus Iesu Grist. Da chi'n gwybod pa mae yna brif weinidog newydd wedi cymryd yr awena? Neu reolwr yn cychwyn i waith mewn clwb chwaraeon o'r newydd. Fel arfer, mae yna gynhadledd i'r wasg neu rhyw fath o ddatganiad cyhoeddus i gyhoeddi hynny, yn does? Wrth i Iesu gael ei fedyddio gan Ioan Fedyddiwr yn yr Afon Iorddonen, da ni'n clywed datganiad syfrdanol gan Dduw sy'n cael ei wneud a'i ddangos. Wrth i Iesu godi allan o'r dŵr, mae'r awyr yn rhwygon agored a'r Ysbryd Glân yn disgyn ar Iesu fel colomen. Nid yn unig mae hynny i'w weld, ond mae yna lais i'w glywed hefyd. Llais Duw y Tad yn deud o'r nefoedd am Iesu Grist yn adnod 11. Ti ydy fy mab annwyl i. Rwy ti wedi fy mhlesio i'n llwyr. Ar gychwyn gweinidogaeth Iesu felly, da ni'n cael golwg ar pwy ydy Iesu ac yn wir pwy ydy Duw. Y Drindod, Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân yma. Yn unedig yn ei bwriad. A'r cyfan yn arwyddo bod cynllun Duw am gael ei gyflawni trwy Iesu Grist y Mab, wrth iddo fo fyw, marw ac atgyfodi mwyn i bobl. Da chi'n cofio o be fuon ni yn ystyried wythnos dwytha? Da chi'n cofio yn union be ddudodd yr angel wrth y bugeiliaid pan anwyd Iesu? Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Hwn ydi o. Hwn yr un oedd yn codi allan o'r Afon Iorddonen wedi fedyddio. Llais Duw yn cadarnhau hynny, a'r Ysbryd Glân yn amlygu pwy oedd o. Yn yr hanes yma, tydi Duw y Tad ddim fel cadeirydd clwb pêl-droed pan maen nhw wedi penodi rheolwr newydd. Ac yn datgan i'r byd, da ni wedi gwneud cytundeb hefo'r rheolwr hwn, dwi'n wir yn nabod o, da ni wedi ddwyn o glwb arall, a da ni'n hyderus mae hwn ydy'r dyn sydd yn mynd i'n harwain ni i lwyddiant. Tan fydd o'n cael o sac, achos bod yn canlyniadau ni ddim digon da. Na. Mae Duw yn yr hanes yma, Duw y Tad yn datgan yn glir bod gynno fo berthynas glos a chariadus hefo Iesu, y mab tragwyddol. Mae Iesu ydy ei fab
annwyl o sydd wedi blesio fo'n llwyr. A mae'r ysbryd yn disgyn ar Iesu mwyn i eneinio fo i gyflawni'r cyfan oedd o'i flaen o. Yn fama, da ni'n cael cipolwg ar y gwirionedd fod Duw yn llawn cariad ynddo fo'i hun cyn creu y byd. Ac i mewn i'r cariad rhyfeddol hwnnw, ydyn ni'n cael yn galw, chi a fi, wrth i'r newyddion da am Iesu gael ei gyhoeddi a'i rannu ar draws yr oesoedd ac ar draws y byd. Felly, wrth ystyried bod y newyddion da am Iesu, mae rhaid i ni gofio mae Duw yn y cnawd y mae'r Beibl yn sôn amdano fo. Iesu, y mab annwyl sydd wedi anfon i'r byd gan ei dad, a'i eneinio gan yr ysbryd i allu byw bywyd perffaith a marw mwyn bod yn bont rhwng Duw a dynion a merched sydd wedi cefnu ar ei creawdwr. Ia. Ond, so what, ella, mae yna reina chi'n feddwl. Diddorol iawn i chdi, ella Rhodri, ond be mae hyn i gyd yn ei olygu i fi bore yma? Wel, fel yr o'n i'n sôn reit ar gychwyn y gwasanaeth am Dduw yn datguddio ei hun i ni yn Iesu Grist. Gai awgrymu wrthoch chi eto bod Duw wedi dangos i liwia i'r byd yn barod. A mae o am i ni wybod hynny trwy'r newyddion da. Pan fyddwch chi a finna yn wynebu sefyllfaoedd erchill? Pan fyddwn ni'n gofyn cwestiynau anodd ynglyn â sut un ydy'r Duw yma nad ydyn ni'n gallu i weld? Mae'r Beibl, mae'r newyddion da, yn hannog ni i droi at Iesu Grist. Da chi wedi gwneud hynny? I rhai ohonoch chi sydd heb drystio yn Iesu Grist, heb droi ato fo mewn ffydd eto, gai awgrymu eich bod chi'n cychwyn trwy ddarllan am Iesu Grist yn yr Efengyla. I weld pwy ydy y Duw yma yn y cnawd sydd yn dangos y Duw tragwyddol i ni. Achos be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, wrth i ni roi'n ffydd yn Iesu Grist, y gnawn ni ddod i berthynas a'r Duw sydd yn arglwydd nef a deir. Wrth i ni drystio yn Iesu Grist, y cawn ni brofi droson ni'n hunin o'r cariad tragwyddol yna sydd wedi cymell mab Duw i ddod i'n byd ni. Bob hyn a hyn, mi fydda i a Gweno yn edrych ar ffilm hefo'n gilydd. Mae rhaid i fi gyfadda, dydy o ddim y profiad mwyaf pleserus, achos da ni bron byth yn gallu cytuno ar y ffilmiau y mae'r ddau ohono ni yn mynd i fwynhau. Ond dwi wedi gwylio digon o ffilms gwahanol i wybod, fel arfer mewn ffilmiau, mae'r un o romantic leads yn deud wrth y llall fel arfer yn eitha desbryd, be alla i wneud i brofi i chdi gymaint sydd dwi yn dy garu di. Wrth i ni ddarllen y Beibl, wrth i ni glywed y newyddion da, da ni yn clywed be mae Duw yn fodlon i wneud i ddangos i'r byd i fod o yn caru ni. Yr ateb? Anfon ei annwyl fab i'r byd. Rhoi i annwyl fab i farw ar y groes i dalu'r pris am yr holl anwybyddu, yr holl anufuddhau yr ydych chi a finna wedi wneud, o'r un nath yn creu ni a rhoi bywyd i ni. Wsos nesa, mi fyddwn ni yn parhau i edrych ar y newyddion da, gan ystyried yn fanylach y cwestiwn newyddion da i bwy ydi o. Ond wrth i ni orffan heddiw, dwi isio dyfynnu un o adnodau enwoca y Beibl fydd gobeithio yn taflu goleuni ar yr hyn yr ydyn ni wedi i glywed y bore yma. Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Amen. Diolch i chi gyd am ymuno, am wrando bore yma. A dwi'n gweddio byddwch chi'n profi o fendith Duw dros yr wythnos sydd o'n blaen ni a be bynnag fydd yn dod i'n rhan ni.
Da ni'n mynd i orffan yn Gwasanaeth y bore yma yn canu emyn Pedr Fardd, sy'n sôn am y Duw sy'n 3 yn 1, a'r hyn naeth o trwy Iesu Grist i achub pobl euog fel ni. Rhif 527 yn Caneuon Ffydd. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog ddyn.